Galak hati awak senang lamu mati pajak galak buah foto di kandang dia nak nyoberang nenek laju duo takut ikan tilang tabaso maju gak sajo oi abangan rela minta oi jantah pulo asa bungkui hade disuara nia balikan kini maason indah ada pe jatahnya sabak penyopatang pitih dan nainyo kurangan oi nan marati ya mak namonyo buduang oi nan maratu ya mak mako baraso apa mulo ati ya mak oi kata sinduang oi kandung mati ya mak oi kata baro Karena ele piu kece ansajo oi indah talo dene oi balaki gata onde Allah gata inyo gadang salero pulo oi saja dulu dan tolak punya cinta onde sampai kini berduri dalam daging oi kareson kareson elo babini babini ba kareson oi sudah rayo nyampang langsung daya dia ni wasari wa indah barana ampe lebali anak itu aku nyampai sampai ni oi sudah rayo oi jangan sampai barale bundo dua kali oh jangan nani tuon
so. Oi dengarlah kabar berita di dalam TV. Asik. Banyak kabar itu di dalam TV. Oi orang gae 62 bini gading. Oi itunya jodoh takdir dari ilahi. Oi kitonyo cuma nande mana pati. Oi kini indah itulah cando berita. La jalle pak prororo. Oi berita lain.